Tipemphere. Oyera ndi Yehova wakumwamba, makamu ochuluka amphamvu zodabwisa zakumwamba ndilo dzina lanu. Inu Yehova okhalisa mZiyoni, munalipo kuyambira pachiyambi, muliponso lero, mudzakhalaponso ku nthawi zonkamuyaya. Atate, ndidza pamaso pano nthawi ino yakummawa mogonja komanso modzichepetsa chifukwa cha ukulu, mphamvu komanso chipambano chimene mwachionetsa pakati pathu. Mitima ya anthu ochuluka inali mu nkhawa, koma Yehova, takuonani mukutiyankhula modabwitsa kudzera kwa adani athu a dziko lino akuyima wokha pambalambanda kunena dzina limene ife anthu akufuna kwabwino timayankhulanso. Tamuona Chimwendo Banda akuyankhula pa msonkhano wake kumwanza kunena kuti tikufuna Profesa Arthur Peter Mutharika kuti aime ndipo palibe chomuletsa. Tikumemanso aphungu a Nyumba ya Malamulo ndi ena onse kuti avomereze kuti Peter aime pa chisankho chikubwerachi. Atate, takuonani inuyo mumayankha modabwitsa. Munanena kuti nkhondo iyi simuyikwanitsa chifukwa nkhondo isiyano, ndisiyireni ine Yehova, ndidzamenya ndekha ndipo adani onse mukuwaonawa adzatha psiti. Yehova, zachitira umboni kumva munthu amene amakhala patsogolo kupanga maupo, koma lero wayima payekha nkuyankhula kuliuza dziko kuti tikufuna Profesa Arthur Peter Mutharika, alibe vuto lina lililonse ndipo ayimire chipani cha DPP. Ambuye, ndinu wazatheka bwanji! Mumachitadi njira popanda njira. Inu Yehova mumayankhadi kwayankha anthu anu pamene atsamira kwa inu nafulira mfuwu yawo kwa inu. Inu Yehova mumayankhadi. Tikati zikomo chifukwa cha chimenechi. Mitima ya anthu ochuluka inali yosweka, inali yoda nkhawa, makamaka anthu akumudzi amene akumufunitsitsa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akalamulenso dziko lino chifukwa cha ubwino, ukoma wake komanso kuzichepetsa, kudekha komanso umunthu umene adabadwa nawo. Atate, tikati zikomo chifukwa cha chimenechi. Ngakhale amayankhula, mkati mwa mtima mwake muli zifukwa zazikuluzikulu zimene zikumulepheresa kubwera poyera, koma Yehova, ife tikuti mwatiyankha ndipo tikati zikomo kuchokera mu chimenechi. Ulemu ndi matamando zochokera kwa ine nonse pa dziko lapansi zikakhale kwa Mulungu wathu lero ndi ku nthawi zonka muyaya. Amen. Mumachitadi njira popanda njira. Amalawi anzanga, ndikakuyamikeninso mu tsiku lalero kuti Mulungu watizutsanso ndi moyo mwachizolowezi. Inde, chikhala ngati chizolowezi chake chifukwa ananena kuti ndizakuzusani pamene mwagona, ndizagonetsa amenenso wadzuka, chifukwa iyeyo amanena kuti sagona. Mukawerenga buku la Masalimo, amanati Yehova Mulungu sagona ngakhalenso kuwodzera, samawodzera. Maso ake amakhala chipenyere kuyang'anira anthu ake usiku ndi usana. Zikomo kwambiri Amalawi nonse kulikonse kumene muli ku nthawi ya kummawa. Ine ndine Pastor Moses Shumba, kuyankhulira muno mu mzinda wa Blantyre. Ena nkumati, koma amayankhuladi zoona akamati ndili ku Ntcheu, ndili ku Lilongwe, ndili ku Mzuzu, ndili ku Rumphi, ndili Mangochi, ndili Mbalaka, lero akuti ali ku Blantyre. Ee, ndimayankhula zoona, sindimabisa. Mutha kundisintha, mutha kundiona, mutha kundipanga trace, mundipeza kuti ndili mu mzindazinda wa Blantyre. Amalawi anzanga amene mukudikira kumva kuti kodi mzibambo amene wadzipopa kukapereka petition ya age limit, kodi akapereka liti? Ine ndikakuyankhira kunena kuti akakaperekanso ukhala mwayi kwa ife, koma nzokayikisa ngati angakapereke petition ya age limit. Akakaperekanso ukhala mwayi kwa iye, koma sizikaphula kanthu. Aphungu a Nyumba ya Malamulo sangakakambirane bilu yopepera ngati imeneyo. Sizikatheka, zithera m'madzira, chifukwa Amalawi ayima ndi liwu limodzi. Amalawi amanga chimodzi. Amalawi sakufuna zowatengera kundodo ngati mtembo wa maliro. Amalawi sakupanga nawo za mtudzu. Richard Chimwendo Banda nayenso wakanitsitsa kuti sindikufuna. Chimene ndikufuna ine, ndikufuna Professor Arthur Peter Mutharika ayime pa ballot ndipo apikisane nawo mpikisano amenewu. Ndipo 2016 Chimwendo Banda watsimikiza kuti DPP ikhoza kuwina, ndi chifukwa chake iyenso wavomereza. Akuluakulu, pali zina zikamachitika umaona ngati ukulota kapena ngati kutulo, nkumati koma wawa akuyankhula ndi pakamwa pawo kapena chipo chimene chalowa mkati mwawo? Inu muzimvetsera kwambiri khutu la uzimu kuti Mulungu amatha kusintha miyala ija ndikumayankhulitsa munthu ali apo. Mulungu akafuna kusintha ndi kuchita zinthu zake, amazichita posayang'anira kuti awawa dzulo anayankhula chani, awawa dzana anapanga chiwembu chanji, awawa mkati mwawo muli phukusi la njira zoyipa. Amatha kumugwiritsa ntchito nkuyankhulitsa mawu pakamwa pake, mawu akufunira zabwino dziko limene iyeyo sakulifunira zabwino. Ameneyo ndiye Mulungu. Ine ndili ku Blantyre, ndili ready kukonzekera kukatenga chiletso ku High Court ya age limit, ndipo china chilichonse chokonzekera chili mchimake. Tikungodikira tsikulo ngati zitheke, koma takayika. Koma ifeyo sitipusitsikabe ayi, tili ready kukonzekera chimenechi kuti chikachitike. Koma ine ndikupemphera Amalawi kuti pemphero ndi pembedzero zichita kothekera. Tiye tonse tiyime ndi liwu limodzi kuti nkhondo isi yathu, nkhondoyi atimenyere ndi Yehova Mulungu. Atate okoma mtima, Atate akumwamba, ndimafunanso Amalawi ndikudziwitseni zimene zachitika mu mzinda wa Blantyre. Ine ndili konkuno, sindikuyankhula chabe, ndili konkuno mu mzinda wa Blantyre. Ku amene mumakudziwa bwinobwino ku Blantyre, amenenso mwina simukhala ku Blantyre koma mwina mukhoza kukudziwa, kuli mbali ina amatcha kuti kunaperi. Kunaperiko kuli msika, amati msika wa Naperi. Amalawi, nkhani yomvetsa chisoni kuti msika wa Naperi ndi msika wakalekale. Enafe mwina tinabadwa tinawupeza msika umene ulipo. Pamachitika mabizinesi osiyanasiyana ndithu amene Amalawi ozungulira Naperi amakasangalalapo pokagula zosowa zawo usiku ngakhalenso masana. Lero ndizomvetsa chisoni zimene ndikukuwuzani pano. Amalawi, mukhulupirire kuti msika wa Naperi uja ngati mudauona ndiye munachoka, mwina mukudikira kutha kwa 2 weeks kuti mubwererenso, msika umene uja simuzaupezapo ayi. Ndiye nkumati kodi abusa wafuna tiuse chani? Msika sitizaupeza, msika umasuntha, msika umayenda, msika. Zachitika mu boma la Lazarus McCarthy Chakwera kuti msika wa Naperi uja aChakwera augula. Mundimvetsetse kwambiri, aChakwera agula msikawu, ndipo ndizomvetsa chisoni ndipo ndizomvetsetseka. Ena penepo munditsutsa, koma tikayankhula ife timayankhula zoona basi, chifukwa ife tili ndi maukadaulo odabwitsa kwambiri, timayankhula zinthuzo zisadachitike. Msika wa Naperi wagulitsidwa mudzina loti wagulayo ndi Mmwenye. Mmwenye akagule ku Naperi, Mmwenye akagule msika wa dziko la Malawi. Amalawi ndikumvomera Mwenye ameneyo kuti egula msikawo, ife sitikuufuna. Are you serious for that? Nkhani yonena kuti msikawo agula ndi aChakwera, afuna ayikepo zawo zimene akuzifunazo. Pachatu aChakwera akudziwa kuti iwo akupita, akunyamuka ndithu mboma, akuchokamo, ndi afuna atsegule ma investment ambirimbiri malo osiyanasiyana. Kaya afuna amange nyumba zoti anthu azipanga rent, kaya afuna amangepo chani zoti anthu azipangapo chani, tiziona. Popeza tili konkuno, tili ndi moyo, tiziona. Athu ndi maso. Koma Amalawi, timangofuna mudziwe chimenechi. Pachitika zambiri pamalopa moti amene mwadusapo dzana ndi dzulo mundivomeza kuti paNaperi pansika paja pasintha. Manyumba ena, mashopu ena agwetsedwa, akusuna ndithu, zimene zikusamuka. By the end of this coming week. Mupeza kuti msika uja china chilichonse pamene paja chachotsedwapo. Ndi nkhani yosamvetsetseka nkumana ti kodi akufuna amangepo chani malowa a town assembly ngati amenewa? Town assembly ifuna ipangepo chani? Chifukwa msika uliwonse ndi wa town assembly. Msika uliwonse umakhala wa city assembly ngati uli mu mzinda. Msika uliwonse umakhala wa local assembly ngati uli mwadera kumidzi. Choncho msika ngati umene wa Naperi ndi kufotokozawo, akuluakulu amene mumakhala ku Blantyre mumaudziwa bwinobwino, kapena kaya muli ku Mzuzu, muli ku Lilongwe, koma munakhalapo ku Blantyre, Naperi mukupadziwa. Nkhaniyo sitiyimaliza, mwina ena ayimaliza. Tikusakasaka kaye timve kuti chatsitsa dzaye nchani, koma tangokutsinani khutu, mukhale pomwepo, tikuwuzani zonse bwinobwino mwamvemvemve. Mawa bwino, muli ndine wanu yemwe uja wachilungamo, oyima nji, Mkango wa Malawi, Pastor Moses Shumba, mwana wa Anankhoma. Anankhoma enieni anabereka kamkango kameneka. Bye bye.